nakabukid hanggang wakas. Salamat, salamat, salamat sa pagkakataon na makapiling, makabalikan, maging bahagi ng mundo. Salamat, salamat, taus-pusong pasasalamat. Salamat, salamat, salamat sa RTN. Hindi malilimutan ating pinagdaanan, ating pinagsamahan, sa hirap at ginhawa, sa lungkot at saya. Salamat, salamat, salamat sa RTN. Radio Philippines Network, DZRL Batak, DZKI Iriga, DYKB Bacolod, DYKC Cebu, DXKS Surigao, DXKO Cagayan de Oro, DXXX Zamboanga, DXKD Dipolo, DXKT Davao, DXDX General Santos, RPN Radio Philippines Network. RPN Radio Philippines Network. Radyo Ronda. DZKI Iriga. Member kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Nasa tuyang tamang oras, 1 minuto makalampasan alas 8 nin pagkaaga. Ang oras na ito ay hatid sa inyo ni Attorney Shai Pajardo Noble, Board Member, 5th District of Camarines Sur. Umuulan! Umuulan ng free e-load sa MLU Villiers! May free e-load sa bawat prenda at renewal transaction with ML Quick Cash Loan. Never mauubusan ng load! Prenda all you can na sa pinakamalapit na MLU Villiers. Free e-load sa prenda. Promo runs from June 16, 2025 to September 16, 2025. Per DTI Fair Trade Permit Number FTEB 227744 Series of 2025. Ang mga malalaking mga balita, ang mga matitinding mga pinag-uusapan, ang mga maiinit at pinagtatalunang mga issue. Lahat hagip, lahat malalaman. Hindi lang sa buong Metro at Mega Manila. Kasama na ang buong Pilipinas. Hahagupit na ang mga malalaking issue sa Ronda Pilipinas. Live na live sa DWIZ AM Metro at Mega Manila. Naka-live din sa DWIZ News FM Regional Stations. Naka-live din sa Radyo Ronda AM Radio sa Pilipinas. Live ding mapapanood sa Aliw 23 Free TV. At naka-live din sa lahat ng DWIZ Digital News accounts, Facebook, YouTube at DWIZ News website. Ronda Pilipinas. Wala nang mahuhuli sa balita. Wala nang maiiwanang issue na hindi mo alam. Ngayon, updated ka na sa Ronda Pilipinas. Kasama si Dennis Antenor Jr. Ronda Pilipinas. Monday to Friday, 10 a.m. Mga karonda, magdangog na sa programa Barreta Asimplatica ni Baracena Maconsuelo. Talagang kakaiba. Barreta Asimplatica ni Philip Baracena.
Dugang Diyos marahay na aga po sa Indogabos. Petsa 5 na kita kan bulan na Agosto daw po kita nin Martes. Banya to sa lado technical si Chief Engineer Abilindo na Toralio ang samuya pong Chief Technician. Luman sa transmitter si Ricky Sagayap. Oy, belated happy fiesta pala dyan sa Santo Domingo, digdi po sa siyudad kan Iriga. Kasudma, yaon duman si Mayor Rex Oliva ki dating konsyal and dating Vice Mayor Boboy Villanueva. Siyempre yaon man si Vice Mayor Edsel Serrano Di Maiwat. So mga kagawad, daw basang baga ko nabayad. Karain daw na mista. Buno ni na Baboy Damo si dating Vice Mayor Boboy Villanueva. Sakit sa naman sa tao. Taday man nga ako nag-imbitar na gayo. Taan fiesta baga kaya ngon yan. Mga okasyon, maski birthday, kasal, kung minsan dahil ang pagpaparapang imbitar. So, makarumdum, salamat. Pero, mas marahay manggiraray ka itong formal kung sa kasal, may imbitasyon. Siyempre, mag-aalangan ka man na magyan kung dahil mo man kabisto. Tapos, mayo man imbitasyon sa imo, makasupog man baga. Mala, so agom ni Ma'am Maggie na School Division Superintendent ka na siyudad po nin Iriga, kasyan subit-bit Ganun niya ako may token si naipigtao si Ma'am Impay. Ay ko nahiling si Ma'am Maggie, so mag-ama lang. Ay, so aki ilang ni Ma'am Maggie sa kasi agom. Pinadara lang ni Ma'am Maggie. Sibot gyud si Ma'am Maggie ang School Division Superintendent po kan DepEd sa siyudad kan Iriga. Kundi approachable man si Mr. Briuso. Kung nailing ko si Ma'am Maggie, hahaputon ko. Kung na status ka na schools divisions o office ka na DepEd sa siyudad kan Irigang pinagkukonstruhir. Yan po sa Erga South Central School. Worth 65 million pesos. Giling ko, karo patapos na ang kontraktor ba kayo ni si Engineer Alex Gaiti. Hindi nakabugtak duman sa proyekto, kompletong facilities na itatao. Siyempre may mga lamesa, tukawan, concrete pins, konkretong kodal. Tapos iguanin na guardhouse. Kumbaga, pag nahaman po ang Schools Division Office kan DepEd digdi po sa siyudad kan Iriga na yaon dyan sa Erga South Central School. At least an opisina kan DepEd Division sa Iriga dahil na po babahaon. Sa ini bagang Iriga Central School ay inaabot man giraray po yanin baha. Kaya duman pinagkonstruhir na bagong Schools Division Office ka na DepEd digdi po sa siyudad kan Iriga dyan sa Iriga South Central School na nakabase dyan sa Barangay Santo Domingo ka na sa tuyang siyudad. Ako lang orgulyo na naman po ini, sabi nga ni kan pinuunan ni Dr. Danilo Disping, unyan School Division Superintendent kan Ligaspi. Alagad pag-abot sa pag-konstruir, yaon na sa liderato man ni Schools Division Superintendent na nagretiro na si Sir Manny Di Guzman.
nakabalik man si Ma'am Maggie and dating Assistant School Division Superintendent kan DepEd sa Iriga na nadistino duman sa probinsya kan Catanduanes. Yun yan, nakabelta digdi sa siyudad kan Iriga bilang Schools Division Superintendent na po kan DepEd sa siyudad kan Iriga. At pamanlugod, mapakarhay ni Ma'am Maggie. An kalidad kan edukasyon sa DepEd sa siyudad kan Iriga. Saka itong mga dilapidated ng mga school buildings, mabag-o naman, ay ano na yan. Aloy ng panahon, almost 50 years din nariribayan ang classroom kan grade 1 dyan po sa duwang classroom sa Santiago Integrated School. Kadakol na pong mga superintendent, pati ang DPWH, dapat niya kay ni for replacement. Mala, tasag kung yan, mayo man. Nangako ka ito si Dr. Lloyd Anidea, dapat niya kay ni gawa ng bagong school building ang grade 1 sa Santiago Integrated School. No, sagkod ngunyan, kadakol ng uminagi pong superintendent kan DepEd digdi siyudad kan Iriga. Ultimo nga ningan pa-repair kan atop, mayo baga day tinatawan pundo ni Ma'am Maricel Lagyap. Ay ano ng sistema tayo ni? Samantalang may budget sa maintenance, operation and other expenses and expenditures na lambang eskwelahan po sa DepEd digdi po sa enterong nasyon bako sanang sa siyudad kan Iriga. Ano taarog kaya ng sistema kan Department of Education? Minsan kaya mga principal man may mga protéging inapod. May mga favoritism na kumbaga kung isa ang gusto ninda, so sigan tao sa inda kung ano-anong mga pampalubag loob kan teacher. Iyo man ang pinapriority ninda. Halimbawa, si Madi, ay sige man niya kayo ng tao sa kuya, sigan pa utang. Yung ngayon inuto na reperon ang classroom kayo ni, maski dahi pamangayo dilapidated. Pero sa classroom na nagtuturo na, kay puan ribayan na nato, ang kisami, rinibayan man, ang problema, so ato, pralabot na. Tamak mong lampas ng 50 years ang classroom dahil nariribayan. Saro po yan sa problema kan Department of Education. Digdi po sa satuyang nasyon, pigpaparasabi, kadakol kan budget. Hain, ano yan taday napapakarhay ang mga classroom sa pampublikong eskwelahan kan Department of Education digdi po sa satuyang nasyon. Kaya nibang mga dating haralangkaw na opisyal kan Department of Education, may mga nakaulay nga ni ako na dating superintendent, ay dahil ako believe na an MOA, pinagtauna sa mga principal an kumbaga sindanan nagpapaagi kan budget, kana pundo. Ang principal, kung minsan nakakapagbuot na sana kung anong gustong gibuhon. Yaw na po dyan. So, kung minsan, napapaanuan pundo. Lalong-lalo na kung so, principal, mahilig magpara-travel, ubusan na agad sa travel. Nagpapara out of town, maski bako man sa parte kan sa iyang trabaho, yan po ang masakit dyan. Samantalang, so, mga pobreng maestra, iyo mismo ang nagagastos tangani sa nang mapakarayan sa indang mga classroom. Pag may evaluation ang nauunrahan, so school head ay kalukuhan. Yan po ang realidad sa Departamento kan Edukasyon na kadakol mga dapat priority ang classroom number 1 yan. So, lalong-lalo na sa grade 1. Diyan po baga nagpupunan pundasyon kan edukasyon. Paghali sa nursery, kinder, hasta grade 1, dapat marhay man ang sa indang classroom. Kumbaga garuman sa na yan na istaran. Garuman sa na yan panduang harong kan mga kaakian sa kan teacher. Kung nagpaparaturo
classroom, di siyempre matuturiti pati si madam ang pagtukdo. Kung sa mga aki, ka mga pasaway pa. Nangilos-kidos at ang nagtutukdo si madam o si sir. Dahil na napakalit ako, nagtuturo man talaga. Pag titingag mo, naturuan sa lalawgon mo, ay mabubuisit ka man, daw ay ka aki pa. Kaya no, man nga ang eskwelahan ini, pampubliko. Kaya minsan bagadis ganado ang iba, magparapaklase sa pampublikong eskwelahan. Talagang dahil man lamang inaasikaso ang ibang mga classroom, lalong-lalo na po sa mga barangay. At ako, kumbaga, nali man ako sa pag-eskwela kan panahon, si magurang ko naging mga paratukdo, pati sa kuyang mga tugang. Diyan po madadanasan mo ang kasakitan kan pag-aadal poon kay ito sa kudngunyan. Nagbabaraklay pa, makapag-eskwela sana. Diyan sa coastal na Banwaan, sa Siroma, mabalyong sapa. Kaya dahil po kita magngalas na kung minsan nagdideklara tulos nin suspension of classes kung igwanin kalamidad. Kundi ngunyan, iba na po. Bako na bagang pinagtao sa mga o sa probinsya. Ang diskresyon tanganing mag-suspendikan klase. Mismong sa mga local government units na po. Saka ang nakakaaram ang Department of Interior and Local Government. Kaya naghahalat man ang DepEd kung minsan in suspension of classes, ang nagtatao na po ka na suspension of classes, iyo ang mga mayor. Kumbaga pinagtao na sa indaan puder para mag-suspendikan klase. Kaya kan nagtalikod bagang aldaw, dahil tulos nagpaluwas ng memorandum si Governor El Revilla Fuerte. Siyempre, nasa diskresyon na nga ni kan mga local government units. Kung talagang pwede nang isuspindi na klase ta, siyempre, so iba mga mabaralyo pa sa sapa, sa salog, maralakaw pa, kung magkaigwanin rimalaso na aksidente, natumbanin kahoy o kaya nalamos tanagbalyo sa baha. So mga eskwela o estudyante, paninimbagan po yan kan Department of Education, kan eskwelahan. Kaya iba ay pinapauruli tulos yan pag-aram ng may signal na, signal number 1 sa alimbawa digdi sa Camarines Sur. So, mga yaon sa remote area, sa coastal na mga barangay o banwaan, mga kunyang pa sana yan, alimbawa pag naaraman ay suspendido na tulos ang klase. Kisa igwa po nin maaksidente. Ano ba yan, naaraman ko sa sarong pulis, kasudma na amigo taman, kundi yaw na duman sa katalutuan sa Banwaan po kan sangay. Ngunyan nga sir, an pag-order, tinauna nga sa mga mayor, kana Department of Interior and Local Government, na yaon na nga sa diskresyon ninda ang pagsususpindi ka na klase sa indang banwaan o mga eskwelahan na nasasakupan ninda. Minsan makakuha ka manin adal pag dyan sa mga harampangan. An pulis ba amigo kan media dahil lang pagparapakulong kan chief of police. So sarong amigo tang media digdi pinakulong kan chief of police kan panahon. Hindi ngalas man ako kay ito ta mabuot man si COP, barkada ko nga na ito si Oida. Si Colonel Oida, hindi ano daw niya kung nangyari. Baka na alibadbaran man sa Tindogon. Minsan kaya kitang tao sa hiling sa nangani kung
malain ang paghiling mo, pwede kang makursunadahan. Siguro, may mga bagay na ay iba ngayon hiro kan midyang ini ha. Maray nga kayo ni paramalan. Ay man po kitang nagsusurog kung kisay paman, kundi so diretso sana kan lambang saro. Magrenespetuhan ta baga na overkill man. Amak mong para naghiling da sa blatter tuman sa WCPD. Ita pinaramalana. Nagngiri na kinarag na kito na order ka mga chief of police. Ano daw ang masabi kay ni General Nicolas Torre II. Si masabi yan, ay labot ko man nga sa Indo. Pakiaram basta mandato sa kuya. Magtrabaho, magserbisyo sa mga kababayan niya to. Basta tama. Kung niisipon baga pagiging PNP Director General, kung nagpakitang gilas ka, ini kaya nagpakitang gilas si General Torre sa tuyang gobyerno kay Presidente Marcos, kaya automatic may mga nasapawan siya sa rank and file. Major General baga biglang naging 4-star General. Kabako naman po yun makangalas kay ito nga ni si dating si Senador Bato de la Rosa. Ini bumambagang Chief of Police. Ay, Chief of Police na pati. PNP Chief. Kana panahon ni dating Presidente Rodrigo Duterte. Dakol man ang nagngalas ka ito ta. Junior officer man nga ni si Bato biglang naging PNP Chief. Bako na po yan makangalas kan panahon pa. Ito nga ni naging AFP Chief si Lisandro Abadilla. Kadakol man po kan mga nasapawan kay itong mga senior officer. Saan pagpipili po kung isa'y ang gustong maging Chief kan Armed Forces of the Philippines, kan PNP, yaon po sa puder kan presidente kan Nasyon Pilipinas. Kumbaga kung isa yan sa iyang napupusuan, dawa pa yan ang ranggo kung major sana, basta yan ang gusto kan presidente, prerogative po yan kan presidente. Eh man pwedeng question nun na siyempre ini ang desisyon ko. Kumbaga, pero man sana sa hadi, ay ako ang mako akan sa kuyang mga tauhan na pwede kong mapagkatiwalaan na makmuyan kung nako amo para kudita. Di urulan paksiw. Arog kan panahon ni dating presidente dipuntang Cory Aquino. Mga opisyal baga ka ito si dating senador Gringo Honasan, so ibang mga opisyal dita so ginibo nagkodita. Ay nagluwas pang nagtatago da sa irarom kan katre si dipuntang presidente Cory Aquino, pambihira. Kana panahon na nagkukodita, garo wako namang gaytong totoo. Daw arog kay to si dipuntang presidente Cory Aquino, mayo man ebidensya na nagtago siya sa irarom kan katre kan iguanin kodita. Maski pa, no, igwa pa manggiraray nagdedepensa sa iya bilang presidente kan panahon. Kumbaga, pinipili po yan na ilihir, na ibubugtak sa posisyon bilang presidente. Nangangahulugan, baka umanya na basta-basta. Kaya minsan, ako, dahil man ako binsido, pag-abot sa pigdodoro-doro na kan mga negosyante ang sarong public officials, honorable, unethical na po yan. Ako na masdang kunig di sa syudad kan Iriga, may
may issue sa Kasureko na ipinaglalaban. So lokal na gobyerno pati ang sangguniang panlungsod uy tapig duro na sarong konsyal kan sarong negosyante kumbaga magrespetuhan. Tapos naghahamon ng contempt of court dasya konsala ay kung minsan dyan po namamalisyahan taan dalagan kan proseso kung paano makuataan katuninungan, kausayan. Pero kung nanlambang saro dahil nagre-respetuhan, talagang urulan paksiw sa sarong lugar. Sabi kan iba, kung nanggana nga si dating Konsal Gigi Vargas pagka Vice Mayor, mayo man nga itong gigibuhon dyan sa sangguniang panlungsod kan Iriga, ta solo-solo. Gigibuhon sa nga itong kawatan. Tama man, maray paday na talaga siya nanggana. Tamayo man kamanungdanan kung nanggana siya. Pero kunyan duman, kung nanggana si Gigi Vargas, di iguang check and balance man lamang. Pero kunyan puro na sa nabaga amin, ang nangyayari, aleluya, dyan sa sanggunang panlungsod kan Iriga. Mayo na lamang magkontra, puro na sana, kumbaga mayo naman minority dyan, puro na baga majority. Anhapot dyan, mayo nang makontra. Sana, mapakarhay ang syudad po kan Iriga. Yan isa na ang pangapudan to sa mga public officials. Sagkod ngunyan, ay bagang naririsa kita na kahusayan dyan po sa sentro ka na sa tuyang syudad. Kadakol po kan mga nagpapaabot sa kuya, nakakaobserbar, ay ano na ngayang kasentruan ini kan syudad. Barlanggado ngayon, parking. Ay niya ko, depende kaya yan sa chairman kan Committee on Public Utilities na may mga ordinansa na dapat i-implementar. Manunungod sa trapiko na kung gustong mahusay ang bulos ka na trapiko dyan po sa sentro ka na syudad kan Iriga. Madali sana yan, sabi nga ni kan, political will ang kaipuhan. Ito nagirumduman ko si dating Alkalde Madel Alpilor nagkaigwanin kumbaga pag-aadal tinesting itong paagyon sa mga tri-mobile duman sa circumferential road kundi dahil managin epektibo. Ito ang purpose ka ito maiwasan ang grabing pagkagurumok kan bulos kan trapiko. Pero mas lalo na abala lugod pati duman sa merkado. Nagkaburol-buhol na ta sa mga parasaod. So ma-deliver kan mga paninda na abala na. Dito, pag-aadal sa naman, tinesting kung pwede. Nangyari man, kaya lang mas lalong dahil napakarhay. Ngunyan, simple sa naman. Kung gustong mapakarhay ang kasentruan kan syudad kan Iriga, pag-abot sa parking, husayon ang parking area. Kung kunsain-sain na sana nagpa-park, ang mga nakamotor, ang mga four wheels, ini po ang nagiging problema niya to sa lokal na gobyerno kan syudad nin Iriga. Dakol po ang mga reklamo dapit sa dahil nahuhusay na pag-park dyan sa kasentruan kan sa tuyang syudad. Ini mga simpleng bagay ini, kundi ang nagmamasid, ang mga Irigenyo, ang mga taga-ibang lugar, ay ano nangyayang sentro yan, kan sendong syudad, dahil lamang baga nga nagkakahurusay. Mayo man kita dyan, kumbaga, kita hanggang lang sa suwestyon. Pero pag-abot sa implementasyon, mayo man po kita dyan magiginibot. At trabaho yan, kan mga yaon sa posisyon. Kumbaga sa mga public officials na yun dapat manihar, maghusay ka na
parkingan dyan po sa kasentruhan kan sa tuyang syudad. Ako, in fairness, dyan sa chairman kan Committee on Public Utilities, si Konsi Nicky Lagrimas, siyempre, desisyon kayan, yaon pa man giraray sa alkalde kan sa tuyang syudad kung papaanuhon. Siyempre may mga nakatalaan naman yan na programa ang lokal na gobyerno kan na syudad nin Iriga, si Mayor Rex Oliva na obserbaran man yan kung ano ang kamugtakan kan kasentruhan. Kung mapakarhay man, mahusay ang parking dyan sa sentro, di karahayan man po yan kana sa tuyang syudad. Nakulang onra sa mga nagkakapot kan lokal na gobyerno kan syudad po nin Iriga. Halaton niya to kung ano ang gigibuhon kan lokal na gobyerno kan Iriga dapit sa mga bagay na ini. Siyempre, dahil man po yan kaya kan alkalde kung iusanan mahiro. Nagaano ang PNP. May mga civil security unit. Dapat magtarabangan, mag-urulay kung ano ang dapat, ano ang marhay na gibuhon, tanganing mahusay ang pagpark dyan po sa kasentruhan kan sa tuyang syudad. Mga simpleng bagay sa naman po yan, kung talagang gigibuhon, ano taday mangyari. Yata si Trillanes and Bet na ipantapat si Ontiveros ki BP Sara sa 2028 elections. Pero ako dahil man ako binsidong gayo kay ni ki Senador Trillanes na iyon ipanlaban ki Vice President Sara Duterte. Sa kasi Vice President Sara Duterte basa naman po ang karir niya sa politika. Kumbaga sa political background kaya ni Vice President Sara Duterte saka si dating Senador Antonio Trillanes, mga basa naman po. Dapat so mga malinig pa man ang record. Ang track record sa batalyanin politika. Halos ang kadaklan digdi. Ako nga ni, may mga nakaulay na mas marayda si Gibo Chodoro. Kung iyon ang magkandidatong presidente, kung diyan hapot dyan, ano daw? Bindisyonan man daw ini kan sa tuyang presidente. Iba pong mga presidential bet kung minsan naghahalat man yan sa bindisyon kan dating o kan nakatukaw na presidente. Ako kaya sa naresa ako po digdi sa tuyang nasyon dikit na lang ang pwedeng tiwalaan na magkandidato pagka presidente. Kumbaga ang kadakli mga traditional politician na mga basa naman ang record ninda pag abot sa pagkakapot sa renda ka na sa tuyang gobyerno. Ngunyan pa sa nang panahon, no, kadakol bagang mga senador niya to ang magabako naman makabibinsir sa mga namamanwaan na talagang maserbisyo sa mga Pilipino. Kadakli po kan mga Pilipino ngunyan sa mga nakakaintindi. So, sabi nga ni Ken, literate. Suya sa sistema ka na sa tuyang gobyerno, sa Senado, sa Kongreso, ay ano na ngayon, barlanggado, ang daralagan. So, mga pigtitiwalaan ta na nagkakaput kan renda kan gobyerno sa mga lawmaker, na mga lawbreaker, pati ang Korte Suprema na digtaan naman ang pangaran.
halos mayo na po bagang tultol na dalaga na lambang ahensya kan sa tuyang gobyerno. Ini po ang saro sa dapat gibuhanin paagi kan sa tuyang presidente. Magkaigwasanin political will na talagang gamiton ang kamot na bakal. Kung sala, kung tama. Iyo po yan ang narisa niya to. Bari-bari na tindog mas sa tuyang gobyerno. Ano mapapakaray ang sistema kan paggugobyerno sa Pilipinas kung dahil mo na magkairintindihan ang dalagan kan ibang mga congressman, senador. Basta niniisip ninda, magkamal sindanin kwarta. Pagpara kurakuton kan ibang mga congressman, senador, ang kwarta kan mga namamanwaan. Ang mga sisweldo po baga sa inda. Tapos ang mga pinagbabudget sa inda. Hali sa buwis kan mga Pilipino. Ikontrol tulan sana. Hindi, manggad marayaman na intero ang mga congressman na ini, senador. Ginigibo po kayang negosyo ang politika sa Pilipinas. Ini ang dakulang problema niya to. Maprotehiran ang sa indang pangangaipo. Tumbaga ang sa indang poder. Pero so kaisipan na mapakarayan sistema kan sa tuyang gobyerno, matabangan sa tuyang mga kababayan, mayo man po kaya na kaisipan ng iba niya itong mga public officials. Hasta nga kami makwarta, yaon sa puder, ay bahala man nga kami mga nasa laylayan kung magkaralay-kalay ka mo. Ano po bagayan nangyayari sa tuyang nasyon? So tiyos, mas lalong nagpaparaterios, sumayaman, mas lalong nagpapararayaman. Nga na sabi kan niba, dapat niya, sa kupo na kita kan China, yoman sa nangaya. Province of the Philippines, Republic of China. Sa komunista ngayon, nagbubuot ang Prime Minister. Ano tan mga Chinese digdi sa satuya nagninegosyo kuasa belong-belo, pero kung dumansinda sa nasyon kan China ikukontrolon sinda kan gobyerno. Arog sa nakainian dapat mong ma-raise na budget kapital para sa imong negosyo. Pero digdi sa demokrasyang paagi kaya ay magbuot ka kung hanggan pirang kapital kung gusto mong bakalon ang Pilipinas, mayong problema. Boss na daga sa Pilipinas, basta ika kapitalista, belo nga ni, open po. Daing kontrolan sa tuyang gobyerno pag abot sa arog kaya na bagay. Ang mga senador, ang mga congressman, ang iba, ka mga tuso. Kadakol dami, dahil man yan mapaaram na, ngaya, ining mga negosyo ming ini samuya ang mga deposito mi sa bangko, mga samuya, may mga ginagamit po sindang mga persona na dukot sa senda duman nakapangaran o diligtas sa buwis, ligtas sa anomalya. Yaon po dyan ang kumbaga day nasasarang marhay kan sa tuyang gobyerno. Ini sa ng rice tarification long ini. Grabe po ang ginibong pasakit sa mga parauman niya to. Tapi na belo, nakapalaman sali, ang rice importation, belong-belo. Na magpara-import. Di ginagadan. So, lokal na industriya kan pag-uuma sa Pilipinas. Ang gustong sabihin kan pamilya bilyar, maging barato sa mga daga, sa mga kaumahan, dagibon subdivision. Kadakol na po bagang mga subdivision. Tapos ano ba, mga palpak man. O, ini siya ng Braya dyan sa San Isidro. Kunyanda, kumbaga, palpak yan.
Mayo managaharong, siguro kamahal na kan pabakal kan daga. Alagad sa ibang mga daga dyan, dahil pa manggayad na bayaran ng toltol. Tapos, pig para paralod sa mga nyug dyan na pwede pa man pakinabangan na may mga bunga pa. Managpaaram sa Philippine Coconut Authority. Ano, amak mo mga kalukuhan yan. Pudir, ang nagahadi po, kaya pag-arog kayan. Mga pudiroso, ang pamilya bilyar. Ang tao man, naluloko, ay, butuan tangayin nila. Siyempre, sa mga subdivision sa nang mga pagsasadiri ninda. Day aram, napigpapararuloko na sinda. Papabakal, so loting na bakal nindang barato, alagad, tatagao na sa mga gustong magkuanin lote dyan sa subdivision ninda. Kadakol po na po bagakan mga negosyo kan pamilya bilyar. Pati ang manunungod sa mga water district, linalaog ng nindang intero. Pati nga ang Campo Santo, Iguana Sinda. Anhapot dyan, ano daw, nakakatabang man daw talaga sinda sa mga nagtitios na mga Pilipino. Iba man kang mga kababayan niya to tunto pigpaparaburutuhan pa ining mga pigpapararuloko sa naman nga niyan mga Pilipino. Baga si Senador Camille Villar ay senadora at ibagay ning nag-uro artista man. Kapartner ni Willie Rebillami, marayan din ang gana si Willie Rebillami. Baka naging sarswela man to dyan sa Senado. Kan gibuhon ka ito, wawawin. Ang partner si Senadora Camille Villar. Minsan dinadarasan na po sa mga kasikatan, tapos mga bistadong pamilyaan pag abot sa batalya kan politika sa tuyang nasyon. Kung isa sa mga datihan, mga traditional politician, mayo na po bagang ibang nagkakapot. Sinda-sinda na sana sa mga dynasty, sa mga probinsya. Ini po ang dipisil kan dalagan kan politika sa Pilipinas. Paano mababago ang sistema kung arog ka yan? Kinokontrol na po ang sarong lugar, ang sarong probinsya ka na ibang mga politiko. Tapos mga dapat gibuhon kan mga congressman, priority, harabusin na kaya na arog kayo ng mga tinampo. Hindi sa nasaring kunada area, ini bang paghaling iriga abot buhi. Ano yan taday na kakaigwanin widening. Paparasabi provincial road o kasumpay na bagaan gobernador ang congressman, ano yan taday asikasuhon. Na mabugtakan man lamang nin shoulder ang tinampo paghaling iriga abot dyan sa Banwaan kan buhi tanganing maguswag man ang turismo dyan sa Banwaan kan buhi. Kaya po kitang nako ang informasyon na daya nakapasar sa Department of Tourism. Sadit nga ni hayapit ang tinampo paghaling iriga abot buhi. Binadgetan po yan na taan purpose, matinampo yan, makongkreto, tanganing mag-uswag ang turismo sa Banwaan kan buhi. Kung dan problema, sadit ang tinampo yan, maparatuyo dyan na turista. Kung ang pigaagihan mo nga ni, kaumahana ang gilid. Kung talagang mga sincero po ang nagkakapot, renda kan distrito kan probinsya ay asikasuhon po pakarhayon an pahiwason ang mga tinampo. Nakakapagpagibunganin ng mga boulevard na daawaan iba day tarapos. Sabi kan nakaulay ko kasud ma na huben ba
Ngayon boulevard pasiring sa bula kundi dahil pamambangay ito tapos nagkanos na bangay kan agihan nagbabaraklay nga ni nga sa mga nagbo-boulevard. Kung arog kan boulevard sa bato na nahulog so para try mobile gadan kaputol sa boulevard ibuan na dipisil kung ang mga tinampong boulevard dahil man tapos dapat tarapuson pakarayon kadakol kan mga dapat i-priority digdi sa Rinconada area pero bako upuan pagpara pahiwason ang kumpara padakulon ang mga tinampo na dahil man pinapakinabangan na gayo kan ibang mga kababayan niya to dapat so papakinabangan ho ining tinampo pagaling iriga abot buhi kung magkaigwanin widening magin 4 lanes po yan dakulang tabang yan sa mga kababayan niya to sa Rinconada pati dyan sa probinsya kan Albay kung matapos ang buhi to Malinaw Road dakulang bagay-bagayan kung makongkreto so mga mapasiring sa probinsya ka na Albay mapasiring duman sa Legazpi mapasiring dyan sa Tiwi, sa Tabaco madali na ang agi kakaabot ka duman sa regional office dyan sa Rawi sa siyudad kan Legazpi ay ka na maparaagi digdi sa Halawigo na kung minsan matraffic dyan po sa may party kan Ginubatan kan Kamalig party kan Uwas digdi sa Pulanggi dyan sa Ligaw kung mahaman po ang buhi ito Malinaw dakulang bagay yan katabangan sa satuyang mga kababayan na mga yaon digdi sa probinsya kan Camarines Sur bako sa ng taga Rinconada mabibiyayaan kayan may joint session na po nga ni kan panahon itong Malinaw saka buhi ang sangguniang bayan kan Lambang Banwaan na ini para mabuksan ang tinampo paghaling buhi abot dyan sa Malinaw kundi dahil mamagay ito na realisar nagirumduman ko saro dyan sa naglalakaw kayo to si dating congressman Joey Salceda na yupan congressman kay to kan 3rd district kan Albay dahil pa siya yaon duman sa 2nd district kung minsan inipuan nagiging ulang ta habo ninda na magkasurumpay-sumpay na tinampo so kumbaga kapasilan para sa mga motorista inisa na nga ning pasakaw to balatan kung matapos-tapos na po yan dakulang bagay yan so mga mapasiring sa Metro Manila maagi ka dyan na sa balatan pasiring pasakaw dakulang bagay po yan dahil ka na maagi digdi sa mga kasentruhan makakaiwas ka na sa traffic mapapadalian na pagpasiring mo duman sa Metro Manila para halat kan bullet train na yan so mga mayor na tinampong pwedeng pakarayon, tarapuson iyo po ang pagkaabalahan kumbaga tutukan inisa ng rapid exit bypass road digdi po sa siyudad kan Iriga ano na nangyari kaya ano nang status kaduutan na baga tapos binugtakanan ng no trespassing dyan sa may hospital itong luluwasan kan rapid exit bypass road dyan sa may Mediatrex nangangahulugan dahil po areglado an road right of way iyo po yan ang nakakaulang dapat iyo mo na yan an kumbaga asikasuhon so mga agihan na daga arigluhon mo na tanganing dahil ka mo pagbugtakanin no trespassing kamay diretso po ang gobyerno pag-abot sa bagay na yan may kunyang baga sinasabing police power dahil
mo pwedeng ulangon ang mga proyekto kan sa tuyang gobyerno basta sa tamang proseso man. Kaya ito baga sa Banuan kan Baaw, si Director Lee Arroyo, saro sa nagparakontra, hindi man inaasikaso kan mga nagpapatrabaho, kan kontraktor. Tapos itong nag-i-implementar kan proyekto. Nagka-problema po baga, kaya haloy mabuksan itong diversion dyan sa Banuan kan Baaw, paghaling San Vicente, luwas duman sa Barangay La Medalla. Maray nga ningon yan, tanaariglo na si Director Lee Arroyo na dating direktor kan NCIP. Sululuwasan, so ngaan, tinampo na diversion sa Banuan kan Baaw, yung gayo tinamaan, so ibang portion kan daga ni dating direktor Lee Arroyo kan NCIP. Ang paghunang kaya gayud kan mga yaon sa DPWH, pasil sana. Ang narog kay ni dapat areglon mo na ninduan mga igwanin sa diring daga. Natatamaan kan proyekto. Diyan sa San Isidro, digdi po siyudad kan Irga, bagaling San Agustin. Sagkod ngunyan, dahil natatapos itong shoulder kan tinampo dyan. Mayong drainage kanal na nahahaman. Wasa, kadakol kan tatamaan ng mga edipisyo. Siguro, nagtitipid man ang DPWH, pinapod na bagasinda dyan sa sanggunang panlungsod kan Iriga. Paano na palan nga kami? Babayaan nga nindong nakatiwangwang ang samuyang harong, natatamaan ka na widening. Ano ang simbag kan legal officer kan regional office kan DPWH. Tatawan man nga kamunin bayad kayan basta kumpleto ang sendong papeles. Onyan, dahil bambaga pinadago, sabi nga ni kan iba, ay, kung gusto nga nindang gibuhon yan, tapig babaha na nga kami sa San Isidro, tapuso na nindang proyekto. Nagbo-volunteer na nga ni so mga residentes dyan. Kasi iba nga ni, piggagaraba nang nagsasadiri na. So, ngunyan, ano nang nangyari? Kumbaga, so budget po kaya, nakarelease na. Baka naghahalat na naman in panibagong budget. Minsan kalukuhan po bagaan ginigibukan sa tuyang gobyerno pag abot sa pag-iimplementar ka na mga proyekto. Ani duman sa zona ka na sa tuyang presidente, may warning na siya sa mga project ka na sa tuyang gobyerno, itong mga sa flood control. Nag-warning na baga siya sa DPWH. Dapat niya may mga ipaluwas na accomplishment. Tapos nga, monitoring ang DPWH sa lambang rehiyon kung anong klase ang mga proyektong nagkakaraman din sa flood control. Kundi ang hapot dyan, ano daw? Tultol man daw ang ipaluwas kan DPWH. Makaipaluwas sa mga abang gagayon tapos palpak na proyekto. Arog kan mga tulay na naggagarabaan, bag-uhon. Hindi po ang dapat na imbestigaran na marahay kan sa tuyang gobyerno. Ang Commission on Audit ay palusuton kung talagang igwang anomalya ang proyekto. Kung gustong mapakarhay ka na sa tuyang gobyerno ang mga proyekto, dapat maging mahigpit, magsunod duman sa standard ka na patrabaho, magsunod sa program of work. Kung ano nakapalaman sa program of work, iyon utubon. Tapos so timplada kan semento, kan baybay, kan graba, dapat so tama. Minsan ang iba
papatungan sana nin mga sementong puro alagad so sa irarom ampaw. O ini sanang road concreting dyan po sa San Francisco, digdi po sa siyudad kan Iriga ng kontraktor si Engineer Steve Andalis. Sabi kan nakaulay kong constituentes dyan sa San Francisco Kasudma sa barangay Santo Domingo. Yamak mo yan, kabago kan tinampo, pinagtapalan espalto. Kaya kuwasang ampaw. Para bugtakan sana, yung po bagayan ng mga patrabaho kan sa tuyang gobyerno. Bubugtakan sana nin mga purong simento, mga pirang agikan na behikulo, pirang aldaw, turokal na. Naglalataw na sa mga baybay sa kaso graba. Kaya ni ba, sa sobrang dunong kan mga Pilipino, tinataho ba rin espalto? Hamak mong mga kalukuhan po yan. Yan sa nang patinam po, yan sa diversion kan banwaanin baaw. Sabi ang kontraktor si Engineer Steve Andalis. Malata, alon-alon da, bakong pantay, ay pambihira. Iapot ko daw yan kay Engineer Aris Hermoso kung ano ang ginibo kan patinampong yan. Ta alon-alon. Ay makonsuelo minsan makonsuelong makapupungot na pinagigibo po kan mga kontraktor tapos depende na kayan sa nag-iimplementar kan proyektong ahensya kan sa tuyang gobyerno. Sa inman na sulukan ring kunada asin Bicolandia, nakatutok na sa mga bareta asin platika ni Philip Baracena. Para po kitang 55 minutos, maklampas ang alas 8 na pag-aga. Antes po kitang magpadagos kan sa tuyang programa, nagkakapira mo ng mga pagiromdom. Para sa bado nagka-bloom sa hamon, prubara na ang Charm Fabric Conditioner. Charm Fatcon, bangong gumaga-bloom. Charm Fatcon, gamit ay may bango ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner, igwaning Stay Fresh Technology. Bado mo, ka-bloom sa hamon. Charm Fatcon, bangong gumaga-bloom. Charm Fatcon, gamit ay may bango ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS, good pa dumit siya. Hello, Bright Bar Blue. Isang labanan yan. Bright Bar Blue. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Good pa dumit siya. Hello, Bright Bar Blue. Isang labanan yan. As tested ang cotton and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, i-shield mo. Laban ng pati virus, i-shield mo. Shield Bath Soap. Gadan ang 99.9% of bacteria and virus tested. Tubod ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, i-shield mo. Pamilya protektado, i-shield mo. Shield Bath Soap, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Halik sa #1 Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo! Smart 2. Smart dishwashing paste ko! Smart 2.
Pritong ulam na masebo, plato o kaldero, tanggaling for everyday. Arog kayan, pag Smart and Dishwashing Paste, may double tanggaling formula. Tanggal-galing ng sebo, asin bakterya. Pahit para walang bahid, linis fantastic sa metal at plastic. Number 1 ko to. Tanggaling-galing mo, Smart Dishwashing Paste. Heavy duty linig, kada pahid. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang. Unique toothpaste for brushing every after kumain. Dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing, para siguraduhin ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Unique Max Alaga, Max Protektado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified, world-class quality. ACS. Boom, papaya, white rose papaya, yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka in 7 days, oh yeah, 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 yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka, white rose papaya, yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Nakagati ka sa ayam? I-Ravax mo na yan. Nakalmot ikakaupos? I-Ravax mo na yan. Magpabakuna na sa Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic. 7 years na po sindang pinagkakatiwalaan sa healthcare services. At kusira reliable professionals. Barato asin de kalidad na bakuna. Ligtas, probado, asin asertado. Alagang Ravax yan. Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic. Bakunang angat, serbisyong dapat sa presyong abot kaya at matapat. Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic. An active anti-rabies vaccine, $699 sana. Ang booster, pre-exposure, senior as in PWD, $499 sana. Agkuman sira flu vaccine, pneumonia vaccine, asin iba pa. Kaya mayang na. Saan na kita? Sa Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic. Baoy na sa 0967-152-0610 o bumisita sa Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic sa Alfilor Street, San Miguel, Iriga City. Sa taas na, Ka-Law Office ni Attorney Ferdinandinho Arani Sayusan. Kung gusto nindong maging kakaiba ang gayon sa iba, Charms Beauty Lunch ang simbag dyan. Opo, ang Charms Beauty Lunch nag-o-offer kan mga minasunod na serbisyo araw kan gluta injections, gamitin dahil mga produktong imported, Korean, Japan, Thailand, as in local skincare cosmetic products, BB Glow, eyelash extension, lash lift, and many more. Nag-aako man sindanin manicure, pedicure, warts removal, waxing, laser services, shining, elbow and lip tattoo, and facial. O diba? Kompleto sinda. Kung pagpapagayunan pag-uurulayan, subok na, pinagkakatiwalaan asin maaasahan. Pag-abot sa beauty care, Charms Beauty Lunch ang padumanan. Charms Beauty Lunch conveniently located at 516 Tansalat Building, Ortega Street, San Roque, Iriga City, in front of UNEP. Owned and managed by Nikki Charmaine Bradiel Alfilor. Problema ang sasakyan mo? Kulog tayo na, kulog bulsa pa! Pero don't worry amigo, sa Maximus Auto Care Center, ang auto mo ayos tulos. Ang Maximus Auto Care Center may computerized car diagnostics and scanning, mechanical services, body repair, electrical, battery charging, car aircon specialist. Asin nag-aako man sinda nin preventive maintenance services para sa gabos na klase nin bihikulo, kabali and fire truck. I-contact lang ang Maximus Auto Care Center sa Nabwa, Balatan Road, Zone 1, Sitio Abaca, San Antonio, Ogmon, Nabwa, Camarines Sur sa 054-884-6509, 0915-096-1993 o sa 0960-563-9766. Email address maximusautocc@gmail.com. FB page Maximus Auto Care Center. Hanapon lang si Mr. Joseph Sim, Chief Mechanic, Maximus Auto Care Center.
Maximus Auto Care Center, open from Monday to Saturday, 8 a.m. to 5 p.m. Maximus Auto Care Center is PhilJeps registered. Barreta Asin Platica ni Philip Baracena. Barreta Asin Platica ni Philip Baracena. Balik po kita rin sa tuyang programa. Basta mga good boy, pigi-iwal yan. Ano mga bad boy, aloy dahil magadan, aloy magkahilang, digdi sa kinaban. Ay napangyayari. Kaya dapat palaan tao sa kinaban, bad girl saka bad boy, tanganing day tulos ko ahon kan kagurangnan. Ako minsan na pangirit na lang ako sa mga nakaulay ko, kaya nga bad boy, masamang damo ay pambihira niya ako. Kaya halawig yan buhay basta mga masamang damo. Kaya nga huluganan, ibang mga politikong halo yun magadaan ay magkahilang, mga masamang damo pala. So mga tol-tol, kinukuro at ulos, digdi sa kinaaban. Ay santisima. Pero nagkakataon sa naman, kamuman daw ay. Kung maubos na mga tol-tol sa kinaaban, digdi sa Pilipinas, mawalat lang sa mga raot, pero unfair man yan. Nagkaurubos-ubos na sa mga matanos digdi sa Pilipinas, nagkagaradan na, nagkairilang na, natada na sa mga may diferensya, ay problema na po yan. Papakonsuelo lang kita minsan naghahaloy man talaga na mga may diferensya digdi sa tuyang nasyon, pero sa mga tultulon lugod madalion lugod bagang paraon sa kinaaban, no daw yan. Pero duman sa bistado ko na iba mga may asugi, kundi da ulaanin suka day nagagadan. Ay pambihirang buhay pag-arog na kayan. Dapat pala pag tultul ka may asugi at sa imong hawak tanganing haloy kang mapara sa kinaban. Nanganganta pa ba ining agom ni Regis Bailo no sa iyang harong koneksyon pa kan piyesta. Di nagray na. Alagad paghapit ko kasubanggi, bako mandato sa harong ni Regis. Sabi kay itong duwang chicks na nahapot ko ay pambira. Tapos susaro man, ata kay Regis nga ini. Ay tapos, pag-arog na kan, pigtatago si Regis Bailon. Diyan sa Manuaan kan. Ay ano yan? Sa Barangay Santo Domingo, digdi sa Siyudad kan Iriga. Tapos saro pa bagang Bailon si Bobby, kundi San Francisco naman ito. Si Rico Rebillan pigahanap ko kung saan harong dyan sa Santo Domingo. Hindi pati mga makonsuelo ang mga agum-agum kay ni. Ang mga babaeng agum kay ni Rico sa ni Regis sa Bangko Consuelo. Dahil lang mahiling dua rayo-rayo sa ng mga pirang oras. Pag inapuda na yan, may warning shot na. Yung warning. Taga Oropartana ta, kung nagaharampangan ka mo, may warning na misis, ay tapos. Sigurado may sasapuon pag day nakaabot duman sa Orolay. An ako Bicol baga puro na sa naman kumpleanyon pigpapara barate Pero nakaprograma na sa saindan mga may kumpleanyo, kagawad, kapitan, mayor.
Kung ani, dahil lang ba ako narumduman na sa kumpleanyo ko kan ako Bicol. Dapat talaga magkagawad man kita. Na narumduman kan ako Bicol. Nagpapakonsuelo lang po kita ta minsan digdi sa Pilipinas kung pagparaisipon mo ang pagbuhay may stress ka lang tapos ang sistema kan gobyerno ay inda maghinguha na lang kita ang lambang saro magtrabaho day magparenosla kadakling tios sa mga hugakon man sige sanan asanin ayuda sa kapwa, ayuda kan gobyerno, puro na sana ayudan kaisipan. Day maasin so pag-arog kayo ng sendong buhay, kung nanisip nindo, an iba, puro na sana ayuda. Arugon ta sa nangani si Konsyal Milnan Daday Robles Moralio Azanza sa perming hayahay an sa iyang buhay. Kalamidad man mayong kalamidad perming hayahay an buhay. Okay, good morning kay Atty. Rico Borromeo dyan po sa San Isidro sa siyudad po kan Iriga. Siyempre si Maestrong Amor Mio Agaw dyan sa San Agustin. Naman si Maestrong Amor Mio Agaw, makonsuelo man ini. May mga istoryang bago para sa saya. Ada na daog na sa eleksyon, may istorya pag-iraray. Inian makonsuelo talaga. Bahala ng tao kung ano ang mga istorya sa iyang buhay. Ako habok ko nang magpara sabi kung ano-ano pa maanggutan kita ni Mayor Rex Oliva. Philip, pag kung naman ikaw palain-lain. Minsan an iba kaya nagpapaabot sa kuya nin mga makukonsuelong istorya. Isa kisyo, ngaya, karaba, kerida, ay kung ano-ano na sila. Baga nagkakadarangog ko sa siyudad kan Iriga. Bahala naman po ang mga taga-Iriga, mag-isip-isip kung ano yan. Basta saan trabaho ko. Kung anong pinapaabot sa kuya, maging bako man yan totoo, maging totoo man yan, ipapaabot ko man sa Indo. So sa kuya lang, naabot kan, naaaraman ko. Masakit magparapaabot kan, dahil mo naaram. Hoy, kumusta kay Mayor Enrico Dangkalan kan Banuan po nin Batuka Marinisur, maray pa ni pasimplisa na si Mayor. Pero pag dinumanan mo yan, madaling hanapon, madaling dulokon. Kung arog kan iba, madaling dulokon, masakit hanapon. Kasod man nagulay-ulay kami ni dating Vice Mayor Buboy Villanueva. Kana ko nga kapitan pa, ay pinupugulan ko ngayon mga parakwaring yan. Ini nga mga para illegal logging. Ay, kung igwa nga akong pinapasumon, dahil nag-attender di sa barangay, igwa nga akong darang bugtong, itong ratan. Ano nga yan gusto mo? Ma-attender ka sa Urulay? May subpina ka na? May sumon? O day? O gusto mo nga yung latubon? Kaya disiplinado nga sa mga pasaway digdi sa barangay Santo Domingo ka ito. Para loko-loko. Pati nga mga paraputol nin kahoy. Ay, dinadakop mi nga yan. Kung arog po kayo ng barangay, talagang may asinsuhan. Pero kung pinapabayaan sila ng mga para-illegal, illegal quarry, diyan pala sa Santo Domingo, iguan naman mga illegal quarry. Ay ano na yan. Hindi bistado ko pati, nagpapakwari. Saka nagkakwari.
Ay Santisima, pag-arog na po kayan. Aloy na pong problema yan dyan sa Barangay Santo Domingo, ang quarry, dahil nauuntok. Dapat magiro si punong Barangay Chopilo no Ibarreta. Siyempre, nahadit manan sa imong mga kabarangay. Kung magkaigwa ngayon in landslide, pag may mga kalamidad, tapos nga kung basta sa nang tuwaran, ito pala nga marumpag na. So, bukid. Ito po talaga, may mga quarry na dyan na dating pinagigibo sa Barangay Santo Domingo. Sagkod po ngunyan, igwa po pala nin mga nangyayaring quarry ngunyan ng mga panahon dyan sa naunang bita ng barangay. Estado ko pati ang mga nagkakwari dyan. Nagpapakwari. Kaya sa mga masunod na aldaw, pasadahan ta daw ini kung ano ang masabi ni punong Barangay Chopilo no Ibarreta. Dapat Chopilo no to quarry, no to illegal logging. Ayan pong mga bagay kayang yan, kumbaga nasa discretion man yan kan punong barangay kung ano ang siyang mga gigibuo na lakdang para mauntok ang mga illegal na aktibidad kan sa iyang mga kababaryo man sana. Yaman ana pagrumdom ni Ma'am Rhea Matukad ana COMELEC election officer kan Banwan po nin Baaw. Adi pong registration na ginigibo ka COMELEC para po adi sa mga gustong maging botante ka umaabot na December 1, 2025 barangay Sangguniang Kabataan elections. Diri po kami nagre-rehistro sa daruang simanang old baby. Amak mong duwang simanang pagkamundag kan aki. Gustong iparehistro dyan sa COMELEC. Yaon po yan dyan sa local civil registrar po ang dapat i-rehistro nindo. Tanganing magkaigwa po kamo nin birth certificate. Kaya man po kami nagre-rehistro nin baka. Buko pong all-in-one ang ginigibong registration kan COMELEC. Ay pambihira. Pati baka gusto nang i-rehistro dyan sa COMELEC sa Banwaan kan Baaw. Pati an umboy ay ano na yan, ano daw ang masabi kay ni Atty. Cinderella Pereras Lozano ang COMELEC election officer kan Iriga kung ikaw pasiring man dyan na maparehistro nin aki sa kabaka. Masaway pag mga arog kayan aramanin do na itong mga maburuto ang pigre-rehistro tapos daranin do nin ipaparehistro ang baka sa duwang simana pa sa ng umboy na namundag. Santisima pag-arog po kayan ang mga taga Baaw. Suyan Baaw! Salamat makaulay po niya tungon yan si Mama Rhea Matukad ana COMELEC election officer ka na Banwanin Baaw talagang makonsuelo amak mong duwang simanang umboy gustong iparehistro sa indang opisina pati ang baka ako konsiluhan kaya kan post ni Ma'am Rhea. Ma'am Rhea, good morning po. Morning po Sir Philip.
Ano po ta iguan ng pati duwang simanang umboy gusto nang iparehistro sa Indo pati ang baka. Ito pong client ni kahapon. Oo. Baka na-confuse lang siya. Na-confuse. Sabi da, ngayon digdi nagpaparehistro. Ay pangyayari. Akala niya, pati si mga babies, digdi man ipaparehistro. Igwa man nagdigdi, pwede ngayon magparehistrong baka. Pero nagdadakol po an sa imong irerehistro pag-arog ka yan. Iyo po. Pero pag intindi siguro ninda, gabos digdi. Iba-ibang klaseng rehistro, i-accept ni. Mas madakol ang income kan Comelec. Pero po, kumusta ang rehistrasyon kan mga botante dyan sa itong mga maparehistro dyan sa Banwaan kan Baaw? As of today po, dakol naman po ang nagdidigdi. Bali po kaya SK and regular voter po ang re-rehistro may po ngunyan. Ano more po? or less po nasa 100 daily po ang may. Dahil man po nindakol na pila. Igwaman po pero manageable naman po. Sa ibang lugar po, baga grabe ang pila sa Ciudad Canaga. Opo. Pero po sa Hindi po Indopalan, dahil man. Okay pa naman. Okay pa naman po. Manageable pa naman po. Ano daw Applicants. Ano daw po ini pag-abot ka na pizza Jess, dahil daw po magdakol na naman ang pila. Most probably iyo ang magiging scenario pa po. Baka sa last 2 days yun talaga dadagsa. Pero magkakaigwa po kaming satellite registration for the youth on August 7 sa Justo B. Imperial Memorial National High School po sa Barangay San Vicente. And pati po itong mga estudyante sa Baaw National High School, notify me man po na magduman na lang po sa school sa Justo Imperial para po ma-i-registro mi ang mga SK applicants po. Sa estimate daw po nindo mga perang mga bagong bagong mga maparehistrong botante dyan sa Banwaan kan Baaw. More or less sana makaparehistro kaming 200 SK applicants po. Sa gigibuhon ming satellite registration sa August 7. Ano po ini padakol po kaya kan naghahapot. Ano ngaya dagos na daw talaga ang eleksyon sa Disyembre 1. Para po sa Comelec, tuloy po yan. Kaya nga po kami nagkakandak ng registration. Pero tigahalat-halat ni paman po itong bill kung pirmahan na po ni President Marcos. Kumbaga mayo pa man. Sabi po kang DILG, baka August 12 ipirmahan na po. Maaraman na kung ano na po talaga ang desisyon. Opo. Iyo po. Kung daima dadagos, most probably next year, dagos na po yan, November 2026. And baka magkaigwa po nakita ulit ng registration on October kung di po matuloy ang election natin this December 2025. Kumbaga dawa dahil po madagos ang eleksyon, ang importante may nagparehistro. Opo. Dahil man po yan magiging ulang. Dahil po, kaya nga ni po baga kita nagkanda ka ining registration, dapat nga ni kang July pa ini, para po if ever na matuloy ang eleksyon, nakapagparehistro po kita katong mga new registrants. And dahil po palan kami nagre-register ng mga application for transfer from other municipality or within the same municipality. Ang ina-accept nilang pong transfer, ito pong from overseas. Ang overseas voter na gustong magpalipat po digdi sa Baaw, yan po ina-accept nito. Pero itong local transfer dahil po. Tano po ta dahil inaakuan local to local? Yun po kasi ang nasa resolution, itong amended resolution,
11155 na dahil mo na po kita ma-access ng local transfer. Kasi po, ang senaryo kasi pag barangay election, talagang nagre-relipatan ng mga barangay kung saan may sinusuportahan silang kandidato. Yun siguro ang reason kung bakit Maiwasan mo na po. pig-allow ang transfer. Opo. Maiwasan ang double registration. Dahil man double, Daiman. kasi mapatransfer man sinda, kaya lang, kung nagpapatransfer na bako man talaga duman tira, igwalang gustong suportahan. So, yun siguro ang iniiwasan ta during barangay elections. Ayutan, iba po kung minsan pag ma-eleksyon sa barangay, igwang biglang na-transfer. Opo. Nadayo man talaga president duman sa lugar na to. Tapos, iba kung makandidato, biglang na-transfer, duduman. Ayo po. Ayo po. Pangapudan muna lang po, ma'am, sa mga maparehistro dyan sa Banwaan ka na Baaw. Para po sa gabos na taga Baaw na may edad na 15 years old and above, pwede na po kamong mag-degree sa opisina namin, 8 a.m. to 5 p.m. Diretso po kami straight, ngunyan hanggang pong sa August 10, igwa po kaming Saturday and Sunday para po ma-accommodate gabos na gustong magparehistro po. So, magdara lang pong birth certificate or any valid ID, ipa-photocopy na po nindo. Yan po. Thank you, sir. Thank you po, ma'am, sa mga informasyon na pinag-bentilar nindo dyan sa publiko para sa Banwaan ka na Baaw, dapit sa mga maparehistro ngunya ng mga panahon na magiging botante sa maabot na barangay asinman SK election. Opo. Thank you, sir. Thank you po. Good morning. Yan po ang pakikipag-ulay niya to kay Mama Rhea Matukad, COMELEC election officer ka na Banwaan po ni na Baaw, Camarines Sur. Kukonsilohan kaya ako kay Ma'am Rhea duman sa post niya na patian duwang bulan na umboy gustong iparehistro dyan sa opisina kan COMELEC, pati ang baka, ay ano na yan. Kumbaga, garo nawaw mali lang, sabi ni Ma'am Rhea. Normal, tao lang po, nagkakamali. Pero, garo bako naman itong pagkakamali. Aram naman na opisina ito kan Commission on Election. Naan pwedeng iparehistro duman sa mga maburuto lang. Maabot na barangay asin SK election, ano taduman pa man kamo nagduman ay pambihira. Gibunan nindong all in one, sabi ni Ma'am Rhea sa iyang opisina, opisina kan COMELEC. Makonsuelo pag-arog po kayan ang dalagan.
hanap ko kutaan number ni Mama Janet Abenga kan Social Security System digdi po sa siyudad kan area kundi day ko na ba nako nga pasain daw. Na may mga aaramon po kita dapit digdi sa calamity loan na pinag-o-officer kan opisina kan Social Security System digdi po sa tuyang nasyon. Pa na linya ni Ma'am Janet maaraman takot ako na anoan mga ma-avail kan makuanin calamity loan pating sarong drugstore digdi po siyudad kan Iriga dahil ka na nga magkunyan permahan mo na nga itong calamity loan sabi man ka itong babae dahil pa man nga ako pwede mag-loan ano man nga ini pa man nga ako pwedeng mag-calamity loan sa Social Security System saka dahil pa nga ako pwedeng mag-maternity leave ta enot niya mayo pa man akong agom sabi ka ito sarong kaiba na lalaki ay magtaga libot-libot ka nga dyan sa circle sa plaza ta so kaibahan ta nga nga na agom na dyan nakakuha na nga ng bata bantugan pala na circle and plaza dyan sa siyudad kan Iriga na nagkakaigwanin bata ang mayong bata ay na pangyayari kaya nantes mo kita magpadagos kan sa tuyang programa nagkakapiraliwat ng mga hanap buhay. Kapmark, sali po kayo sa programang Gulayan sa Barangay ng Department of Agriculture. Gulayan sa Barangay? Ano pong programa yan? Ang Gulayan sa Barangay ay isang programa ng DA na itinataguyod ang pagkakaroon ng sapat, sariwa at masustansyang pagkain sa mga pamayanan. Bukas ito sa mga barangay na may 500 metro kwadradong bakanting lupa na maaaring pagtaniman ng mga gulay at bungang kahoy. Ano-ano ang kailangang isumite para makasali dyan? Letter of Intent, Barangay Resolution, Endorsement Letter mula sa Opisina ng Provincial Agriculturist, geotag photo ng proposed project site at master list ng mga grupo o individual na magtatatag at magmamantini ng inyong gulayan. Madali lang palang sumali sa Gulayan sa Barangay. Ang DA Bicol ay namimigay ng vegetable seeds at farm inputs para sa mga nais lumahok sa programang Gulayan sa Barangay. Para sa karagdagang impormasyon, makipag-ugnayan sa DA Bicol High Value Crops Development Program, Barangay San Agustin Pili, Camarines Sur. Sarong serbisyo publiko ka Department of Agriculture sa Bicol. Sa panagos na pag-asigura na ang pirang taon na tiwala sa kalidad kan mga materyales na mababakal sa Ngo & Sons, mantinido, pinagmarhay kan Ngo Brothers na dai na mag-arog sa iba na nagpapabakal nin mga substandard as in undersized na mga bakal, arog kan kabilya, angled bars, as in iba pa, tasigon sa mga eksperto, nakabarato ka man sa presyo, alagad dai asertado ang siring na mga materyales as in posibleng magdulot pa nin diskwido kaya sa Ngo & Sons. Ang materyales mo nakasunod sa Philippine Standards. De kalidad, asin sigurado, nasa tamang standards. Asin safe, ang sa imong pamilya, Ngo & Sons. Ang ngaran na matitiwalaan, poon kadto, sagkod ngunyan. Umuulan ng free e-load sa Amluwillier. May free e-load sa bawat prenda at renewal transaction with ML Quick Cash Loan. Never mauubusan ng load. Prenda all you can na sa pinakamalapit na Amluwillier. Free e-load sa prenda. Promo runs from June 16, 2025 to September 16, 2025. Per DTI Fair Trade Permit Number FTEB 227744 Series of 2025. That news was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. ACS.
Ma'am, ano po ang dahilan ninyo? Bakit napili ninyo ang iBerry at hanggang ngayon ay patuloy nyo pa rin pong iniinom? Ako po kasi may diabetes. Nasubukan ko po mga 6 months na dahil sa mata kong nanlalabo. Kasi sabi daw nila kapag nagka-diabetes, posibleng magka-problema sa mata. Nang nasubukan ko itong iBerry ay pagkaganda. Noong mga 1 linggo ko nang iniinom, nakatulong naman sa mata ko. Kapag may mga gawain, ay malinaw na paningin ko. Di gaya noon. Mabibili ang iBerry sa Mercury Drugstore at sa mga suking butika. Para sa bado na ka-bloom sa hamot, prumara na ang Charm Fabric Conditioner. Charm Fat Corn, bangong gumagabloom. Charm Fat Corn, gamit ay may bango ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner. Iguaning Stay Fresh Technology. Bado mo, ka-bloom sa hamot. Charm Fat Corn, bangong gumagabloom. Charm Fat Corn, gamit ay may bango ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS, good pa tumit pa siya. Hello, bright bar blue. Isang labanan yan. Bright bar blue. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Good pa tumit pa siya. Hello, bright bar blue. Isang labanan yan. As tested ang cotton and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman. Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya. I-shield mo. Laban ng antivirus. I-shield mo. Shield Bath Soap. Gadan ang 99.9% of bacteria and virus tested. Tubod ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado. I-shield mo. Pamilya protektado. I-shield mo. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Hali sa #1 Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste ko. Pritong ulam na masebo. Plato o kaldero. Tanggaling for everyday. Arog kayan, pag Smart and Dishwashing Paste, may double tanggaling formula. Tanggal kaling yung sebo, asin bakterya. Pahit para walang bahid. Linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste. Heavy duty linig, kada pahid. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain. dahil ang unique toothpaste may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga. Max Protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. Boom, papaya, white rose papaya, yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka in 7 days, oh yeah, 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 yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka, white rose papaya, yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Problema ang sasakyan mo? Kulog tayo na, kulog bulsa pa!
Pero don't worry amigo, sa Maximus Auto Care Center, ang auto mo ayos tulos. Ang Maximus Auto Care Center, may computerized car diagnostics and scanning, mechanical services, body repair, electrical, battery charging, car aircon specialist. Asin nagaako man sinda nin preventive maintenance services para sa gabos na klase nin bihikulo, kabali and fire truck. I-contact lang ang Maximus Auto Care Center sa Nabwa Balatan Road, Zone 1, Sitio Abaca, San Antonio, Ogmon, Nabwa, Camarines Sur sa 054-884-6509, 0915-096-1993 o sa 0960-563-9766. Email address maximusautocc@gmail.com. FB page Maximus Auto Care Center. Hanapon lang si Mr. Joseph Sim, Chief Mechanic. Maximus Auto Care Center. Maximus Auto Care Center, open from Monday to Saturday, 8 a.m. to 5 p.m. Maximus Auto Care Center is PhilJeps registered. Barreta Asin Platica ni Philip Baracena. Barreta Asin Platica ni Philip Baracena. Balik po kita rin di sa tuyang programa. Iguana kitang 39 minutos. Makalampas ang alas 9 nin pagkaaga. Yaw na po kita sa ikaduwang sinohoring party kan sa tuyang programa. Minsan nakukonsiluhan po ako sa mga istorya kan sa tuyang mga pag-irimo sa profesyon. Pero sa nagiging kausa para mahali kung minsan ang mga non-remittance na sarong empleyado sa radyo. Kung sa naman empleyado kung minsan pati manager apektado. Dakol na pong mga nagkataranggal sa profesyon na ini dahilan sa rason na non-remittance. Yan, pag-unakan ni ba, pasil sana na mga nagagastos ang kwarta, obligasyon man nindong bayadan, so nagastos nindo na naku na imbis na para sa yun na yan, so sabi ka na sa tuyang ibang mga pag-iriba para sa padi, itao sa padi. Kumbaga, ang sa padi na dahil mo na pagkuahon. Nganing mayo kang konsumisyon ay inda makonsuelo. Ngayon sa padi, pinakiaraman mo pa. Yan ang mga limos so mga para limos so kolektor sinusuway so mga papel remit lang so bariya hindi ang mga papel din at taday mo ni Marisa ni Pader mak mo yan kung niremit so mga papel kung medyo dakol so kantidad dahil na naglaog naman sa koleksyon. Ay, pambihira kung arog na po kayo ng daralagan. Kaya dahil pagpakaaraman, maski ang hostya, kung para sa padi, makmo yan, kung sa hostya, inumuk-umuk na, kan sakristan. Eh, dahil tanong nga pagpakakanon si padi. Ay, Santissima, pag-arog na po kayo ng Eristorya. Yan sa Barangay Santiago, sa Our Lady of Miraculous Medal Paris. Halos gabos na pong, ito ba yung mga salming na binubugtakanin mga santo na taparana po. Pinabugtakanin mga salming na may mga santo ni Reverend Father Jubin Boboy Abanyo Ancora Parroco. So mga gustong magbayad kan lambang Sarong Santo, open pa po ang parokya, sabi ni Father Abanyo. Saka kunyan digdi mayo dang nagaangkin kan San Judas itong santo na nagkanulo kay Kristo, si Saint Judas Iscariot, si Judas Iscariote. Away sa'yo man, dahil man maako kan na magbayad ng aning magkaigwamanin salming si Judas Iscariote dyan sa
Our Lady of Miraculous Medal Paris sa Santiago, Ciudad Pucan, Iriga. Pinapaako daki Nico Sepe an presidente kan Paris Pastoral Council, habo man da si Nico. Ay makonsuelo. Pinagpagalan sa voters registration ngunyan day subot sayang kung postpone ang eleksyon sa Disyembre. Puro aldaw man ang voter registration kan Commission on Elections para sa eleksyon sa Barangay Asin Sangguniang Kabataan na pinagtagama kota sa Disyembre kundi ni madadagos day man subot sayang ang pagpapagal kana Comelec Naga. Sigon kay Attorney Mike Julia Jr. na kung dagos ang butuhan sa Disyembre, dapat bastante na-irehistro ng mga bagong butante na mga 15 hasta 17 anyos dahil anta 2023 pa man na horing pagre-rehistro ka na SK. Kung sa taon 2026 man, posible pa ang pagdagdag kan mga aldaw kan pagpaparehistro. Iniman pong pinagsusulong ni Cavite Port District Representative Kiko Barsaga na pagpapataw ni na padusang kagadanan para sa mga mapang-abuso sa mga hayop. Ini magdangog sa mga mahilig sa pulutan na ayam. An iba ka mga pakiayam. Digdi po siyudad kan Iriga dyan nga sa Santiago igo dyan mga pakiayam pigpaparagaradan an ayam na pupulutanan. Mag-ingat po kamo ta kung matimingan kamo madako pwede na kamong hatulanin kagadanan. Kung maaprobara na ang pinagsusulong na bill ni Congressman Kiko Barsaga kan Port District kan Cavite. Sigon ki Barsaga mayong lugar sa syudad ang pagiging maisog sa mga hayop. Rumayo naman ining ibang naisip si Kiko Barsaga. Arin ang mas mahalaga, so hayop o so tao? Napapatawan mo rin kagadanan ang mga nag-aabuso sa hayop. Kung kakagatong ka naman, ay siyempre gagadanong ko ang hayop na yan. Tapos kung gagadanon ka man ay pambihira. Pag-arog na po kayan anle, inutil. Kung rungaw so ayam, paano palan? Ni si Congressman Barsaga dapat mag-isip kana lay na sa iyang ipapasar sa Kongreso. Sabi kan iba mayong kwentang lay an ginigibo mo. Kinagat ka kan ayam kataid mo sa harong ano ang gigibuhon mo. Siyempre kung ako ay dapat padusahan man ang damayo, ang dayo. May ginigibong krimen kaya pigmaltrato baka naglalay kan sinapna kan iba. Ikan mayong kwenta. Paliwanag mo kaya, sabi bagakan mga komento, nakakangirit man ang pinagsusulong mong lay, buhay kan hayop, karibay kan buhay kan tao, sabi ko na. Dahil maisasalay ang hatol na kagadanan, sana kung gadana ang tao, ito pang hayop, gadan man, taginadan mo, mag-isip ka man. Dapat pagkaabala ng araw kaning mga mayong kwentang lay, an aabuso sa tao mo na bago sa hayop. Mga
kurap mo na ay pambira. Yun patawan talaga nin kastigong kagadanan sa mga kuraptong opisyal bakong an mangulog nin hayop kuta kung kinulgan ka man kinagat ka patawang ka pala nin kagadanan ay kung narabis ka habang buhay mong pagdudusahan an rabis hindi ka ma-injeksyonan kan anti-rabies kung magpasar ka Congressman Barsaga nin bill na ilibre an anti-rabies tawan mo nin pundo mas marahay pa yan pero kung ining kaisipan mong papatawan nin kastigong kagadanan an magkulog sa hayop inutil po yan arin an importante sa imo ang tao o hayop yan siya naman ang hapot ko anhapot nga ni kan iba mga hayop na nakakagat an iba nagagadan pa anong padosa kayan minsan sabi man kaining saro ano na tayo yan ang napapala kung si isay ang binubuto kung firing squad sa kawatan sa pundukan gobyerno mas mauugma pa kami kayan dapat siguro ang gibuhon bugta kanin ngipon ang lay na gabos na may atamanin hayop o ayam rather na nagaataman nin hayop na irresponsable dapat ikulong kulang ang supply kan rabies vaccine asin dakol na mga nagagadan sa rabies kung gabos responsableng para ataman mababawasan ang problema dakol na mga nadidisgrasya sa tinampo dahilan sa mga galang ayam. Tapos pag nagadan mo an ayam, kakasuhan ka pa na nadisgrasya ay pambihira. Inoton mo na ang mapang-abusong mga tao bago an hayop. Nakagadan nga ni asin nan lupig da binibitay. Pag hayop pa padusahanin kagadanan, marhay pa siguro an isusulong mong le na bitayon an mga kurakot asin maabusong politiko mas marhay pa. Very harassment kaya kung firing squad may mga ibang aning kriminal na mas grabe pa ang ginigibo bako sa nang sarong tao ang nagadan asin pauro trupang panggagadanin tao alaga day napapadusahan day nadadakop yan po ang masakit o puro nalugod kontra sa imong isinusulong na lay na ang magkulog nin hayop padusahanin kagadanan. Congressman Barsaga, mayo ka ng ibang maray na isip. Minsan, una kan iba, pasil magpara pasar nin bill duman sa Kongreso. Ay, kung pinapasar mong bill duman sa Kongreso, bako man makakatabang, makakapasuya pa sa pag basa kan tao. Maray pa dahil na kamo magpara sulong nin mga bill na mayo man siya ng kamugtakan, mapagal lang ang sa indong isip. Bagay, kung mga tonto man ng ibang congressman, ma-aprobar ka yan. Mayo ng ibang nagkakaharaman, kundi mga le na dahil man makakatabang, makakaparuro pa sa kamugtakan kan tao. Oy, happy birthday pala sa ika-55 kumpleanyo ni Ma'am Nona Vanessa Santiago. Dan City Tourism sa City Tourism pagawin ni si Ma'am Nona o bako na. Lamang ba nag-imbitar pista pa sa inda kasudma tapos kumpleanyo pa pala na sarabay-sabay doble ang tagay si Ma'am Nona pero pasimplisa na basta hayahay ang buhay pero po ini sa mga hayahay ang buhay dyan sa City Hall kan Iriga.
Diyan pala sa City Hall kan Iriga, kadakol kan mga nagin hayahayan buhay na nagbarilingbing na mga empleyado. Yan buwan nako akong informasyon kasudma. All yan mga hayahayan buhay na mga balingbing na empleyado ang City Hall ngunyan. Normal isa masalang kamo sa pressure. Araw kan nangyari kay dating alkalde Madel Alpilor, pressure. Awa anong gibuhon garo da itatalaban kan pressure cooker. Yan nangyari, luminomoy an sa iyang buot. Minibana sana sa grupo kan Villaperte. Sabi man ni dating Vice Mayor Buboy Villanueva, dahil ko palan ngay aram, si Mayor Madil, nagtagbang naman. Nagbalingbing naman. Ako na sa nangyay, so last man standing, mayo na nga akong magiginibo, dahil man nga sa kuya nagpaaram, na mabalyo naman siya sa Villaperte. Ay Santissima. Kaya sunaginibo ko ngaya, the last man standing, pumalingbing naman. Ay ano nang buhay politika po, hindi sa tuyang siyudad. Usong-usan, baralimbingan, bakusan ng empleyado, sa mga politiko number 1. Po kita magngalas kung taano ta na paarog yan, so dalagan kan mga grupo ni dating alkalde Madel Alpilor. Kaya kuwasa mayong pagharam so iba, ito pala nagtagbang naman si Mayor Madel. Dating alkalde buminalyo naman, kaibahan pa nga ni si punong barangay Darsigo, si dating Secretary to the Mayor Ruben de los Santos. Kaya mayo na pag-arog na po kaya ng politika. Kumbaga puro na sa nakita digdi sa Rinconada sa siyudad kan Iriga. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Ang paglahom ta na lang digdan kagurang na makakabag-o kan sistema kan politika. Iba, dahil lang nagpaparagirirong pero suyado po. Hoy, an Our Lady of Salvation Paris pala, andyan po sa Salvacion, Ciudad Can Iriga. Called to serve and wanted to lead. Join us in a momentous celebration of faith and mission as we witness the solemn installation of Reverend Father Danilo R. Aguilar as the 7th Paris Priest of Our Lady of Salvation Paris, Iriga City on August 24, 2025 at 3 o'clock in the afternoon. Maatinder kita kay ni Father Dan. Dayo po taman ining amigo. Let us come together in prayer and joy as one Paris community under Christ. And ma-install yung mismo si Most Reverend Rix Andreo C. Alarcon, Didi, and Arsobispo kan Cáceres. Sabi man digdi, under the strong and dedicated leadership of Police Major Angelbert L. Toraldo, Chief of Police kan Bao Municipal Police Station, was recognized by the local government unit of Bao headed by Mayor Jeff Desenyo for its outstanding contribution to peace, order, and public safety in the municipality. This recognition comes alongside the prestigious award from the Camarines Sur Police Provincial Office, where Bao MPs achieved rank number 2 in the unit performance evaluating rating, covering the period May 2024 to June 2025, awarded during the celebration of the 38th Police Community Relations Month. This
This recognition served as an inspiration for Bao MPS to continue its mission of providing excellent police service, strong community engagement, and unwavering public trust. Congratulations sa imo, Police Major Engelbert Toraldo. Call na mga accomplishment and Bao MPS ngunyan pong mga panahon. Kampanya laban sa illegal na droga, pagmantinir kan pasi orden. Tapos tigdiman po sa syudad ka na Iriga. The city government of Iriga under the leadership of Mayor Rexy Oliva and Vice Mayor Edsel Serrano de Maywat proudly extends its heartfelt congratulations to two of its esteemed city councilors recognized at the prestigious World Change Makers and Entrepreneurs Awards 2025. Honorable Melnan Moralio Azanza received the Outstanding Public Servant and Advocate for Disaster Preparedness and Children's Rights Award, honoring her unwavering commitment to public welfare, especially in championing the rights and safety of children in disaster-prone communities. Meanwhile, Honorable Danreb N. Abuniti was honored with the Legacy of Leadership Award for Outstanding Public Service, legislation, and recognition of his exemplary work in crafting impactful policies that continue to shape the city's governance and legislative landscape. The awarding ceremony will take place on August 16, 2025 at the Grand Ballroom of the Heritage Hotel in Pasay City, Metro Manila, gathering changemakers from across the country to celebrate leadership, innovation, and public service. This recognition brings pride not only to the awardees but also to the city of Iriga as it reaffirms its commitment to excellent and inclusive governance. Congratulations sa inyong pong duwa. Si Consal Daday, hayahay ang buhay. Si Consal Dandrib, ano na to sa pigsasabi ka ini? Ay, tinataram ini, kapit lang. Nagiramdaman ko na kan panahon ng eleksyon sa saro, hayahay ang buhay. Ini, kapit lang. Minsan kung ano-ano na sa nabagaan, nagkakaharaman na pangkunyan, pang binsir kan mga butante. Bueno, inabot na po kita kan oras ka na sa tuyang pamamaaram na kaibahan niya to sa lado technical si Engineer Abelin Don Toralio, duman sa transmitter si Ricky Sagayap. Ako man po si Philip Serdan Baracena, nagpapadyos mabalos kan sa inyong daing sawang